¿Lo conoces? Te presento al cuoca, el animal más feliz del mundo. Se ha llevado este título gracias a su carisma, energía y esa hermosa sonrisa. Son originarios de Australia y son similares a los canguros. Son marsupiales, es decir, crían a sus bebés en su saco. Son los animales más sociables, cariñosos y curiosos del mundo, y en general extremadamente lindos. Pero no todo es sonrisa para esos pequeños animales, ya que se encuentran en la lista de animales en peligro de extinción. Existen entre 7.500 y 15.000 en su pequeña isla en Australia, y siguen decayendo. Aunque el gobierno ya ha tomado acción, multando con hasta $2.000 australianos a cualquier turista que lo levante, toque o aprecie.